Croeso I fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin byd o eiddo newydd sbon. Bip, bip, bird fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bob a bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr I fyd. O Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr rantir geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Reit te Betty, ti'n barod I weld beth sydd yn y bag? Do please. Llaw yn y bag, I mewn â ni. Beth ddaw allan, I ti a fi. Ie, bag. Wow, bag blode. Bag yn y bag. Ewn ni siopa da bag ma. Dad a Betty. Bag! Amser mynd i'r ysgol. Diolch. Cofio dy bag? Bag ysgol. Hwni? Wyt ti'n gwybod beth sydd yn y bocs? Bag. Bag trwm. Neidio lan a lawr. Dyr rantir geiriau eto. Dyr nawr. Hwrê! Reit te Betty, ti'n barod I weld beth sydd yn y bag? Do please. Llaw yn y bag, I mewn â ni. Beth ddaw allan, I ti a fi. Bag. Ie, bag. Wow, bag blode. Bag yn y bag. Ewn ni siopa da bag ma. Dad a Betty. Gweidda gyda fi. Bag.
sy'n mynd i'r ysgol. Diolch. Cofio dy bag. Bag ysgol. Hwni. Wyt ti'n cofio beth sydd yn y bocs? Bag. Da iawn ti. Bag trwm. Bag. Wyt ti'n gallu dweud bag? Da iawn ti. Bag gwyliau. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Bag, bag, bag yw'r gair. Oes gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus iawn. Be gaws o sbri